Ka laisimte lakah Sia Do Suan Mung lai gen maw. Mosi in ah Pasian mai-a paulap thunga a na piak pen ka sim le, ei, hih teldop lianna khat nei si ci-in ah, vial nih vial thum khawng sim dep in ah. Tua le a tunai-a zong aman a awng ngiat tawh man tawh, hong khahkhiat. Tua lian a genna zong khat mu kik veng in ah, ama gen dan in ah bel gen thei het kei ning a hiang. Mosi Pasian mizatpa, Pasian tawh maitang kituak ngiat a, leitunga makai hoih penpen a kici pa in ah Pasian tawh a kimuh cil lai ci pah ni maw tawh. Pasian in ah amah zat a sawm lian a sap laitak a thunga tawh a na nial teng tua en pak le hang ci a ut hi hang. Paikhiatna a huam bin, Paikhiatna a lian 3 le a lian 4-na sung teng huam in cin. I theihsa ahih teh a Lai Siangtho mal in ah zong sim tangtang lo in ah maw tawh, tawm khat gen to nuam hang in ah. Mosi pen i theihsa mah bangin ah Egypt gama kumpi gilo mahmahte in ah Israel minam nausuak a om leh pasalte that ding a kicih kawmkal a, dawi havang kal a ci ding maw, a suakta naungek hi in ah, a thuk mahmah Pasian geelna tangtun nadingin ah, tua naungek kiselsim, kithat lo a a kiselsim pen kumpipa Faro i tanu in ah, kei ta ding ci ning ei, ci muisa in ah maw tawh, a inn ah a kep. Tom gen leng kum 40 sung kumpi inn sung pan a khangkhia pa hi. Faro kumpipa inn sungah. Tua laitak pen leitungah mipil pen le kumpi hau pen a kigente Egypt mah hi ahih manin ah, Egypt a leitung bup a pilna sang penpen zong a sin kha le zong a na ong khin pen Mosi, Moses hi. Kum 40 a phak takteh tua kumpi inn sunga khangkhia, kumpipa tanu in a it mahmah a gamluah dinga adoption ci mah tawh, adopted son a koih pen. A theihtheih teh amah pen Egypt te hi lo in ah, amah pen Hebru mi, Egypt kumpipa inn sunga a khangkhia kha ahih pen, ama nau cing pen a nu, a pianna a nu hi mawk ahih ciang a nu zong a nau hoih lua khau a gengen lel ve. A nu in ah hilh ahih ciang aman tel in ah, amah pen Egypt kumpipa inn sung pana khangkhia ahih hang Egypt te ahih loh lam kitel. Ama mipihte pen tua Egypt gam sunga kum 400 tang bawlsiatna thuaka sal a kikhawi, a kivua, a kisui, a kibeng a, na a kisepsak, a genthei mahmah minamte ahih lam amah le amah kithei. Ni khat kum 40 a phak khit in ah khuasung hong vak leh Egypt te khat in ah ama mipihte, maw tawh, Hebru mite khat na na vawgawp in ah, a muh ciang a thuak zo lo, ki-ip zo lo in deihtak lengphei in ah, ci sak ni, lengphei in ah Egypt pa that. Egypt pa that in ah sehnel sungah phum in ah a thei lo khin hi. Tua thu pen na kithei in ah, a thu hong paipai, hong paipai, a sawtsawt teh ama i belh a omna a pu kumpipa Faro in hong zak takteh hih banga silate leltak khat in ah ka mipihte that vial ahih leh ci heh lo peuhmah in ah, tua a Mosi zong thah dinga vai hong hawm. Tua a theih teh kumpi inn sung pan amah taikhia vingveng in ah Midian gamah, tulai pau pahpah le, sitpi dohkhate, sitpi siau hi kei le kithat ding hi mawk ahih ciang, maw tawh, refugee a Midian gamah va tung. In Midian gamah, amau biakna sunga siampi a sem Jethro a ci. Tuate inn ah va beel in, tua tanu tawh kiteng in, tua pa i tute cing in ah gamlakah Horeb a kici mual pam gam kuam tengah a tu, a sungpa tute cinga om lele. Amah pen tun kum 40 a pha ta hi in ah, zi hong nei, ta hong nei in ah, tate a lungnuam tak lungdai taka tuucinga a om hithiat pen a tua a tuucin bekbek zong kum 40 hong pha to hi dah. Ama kum 80 pha ding hi ta. Tua le ni khat Horeb a kici a tuucinna gampalakah sawlbawk khat hong kuang latlat ci. Huai Lai Siangtho siamte i muhna le tu laitaka a phualkhawng a va paipai khate i genna ah tu mah in ah zong amah gas tam ahih cianga leinuai ah leitung a om ahih ciang nisat luate mun khat kha kuang liatliat ziau in tate tum kik thei. Tu mah in zong tua ci lai ci. In a sawlbawk khawng a sawlkeu khawng tua bangin a kuang thei mah hi ci. Tua le Moses a tuucinna sawlkuang khat mu in ah amah a ngeina dan ah a tuat leh sawtpi tak kuang. Hih pen a kuang dangte tawh kibang kei ve aw ci in ah kuang napi in ah kang ngiat lo. Tua ciangah hih peuhmah thudang khat ngel in tete damdam a tua meikuang naih ah a pai leh Moses, khawl, na omna mun siangtho hi, na khedap suah uh ci. Khedap suah in ah bang hiam Topa? Moses, kum 80 pha ta teh tun Egypt gama om ka mite i gimna keimah Pasian ka mu hi ci. Hong ko ta leh, hong ko kei ta leh. Tulun pa, danin gen pahpah leh Facebook ah a kitenna a kiten kei zongin ken Pasian in ah ka mit tawh ka mu hi ci. Halleluiah. Mite gimna, ama mite i thuakna a mu Pasian hi. Tuni ei zong i gim leh, i thuak leh Pasian kuamah i ko lo, aman hong mu gige ve, hong thei khitkhian ahi ve, aman hong thei lua. Tua ahih manin ka lungnuam lo ahih manin ah amaute i kikona aw zong za ing ci. Egypt-te i bawlsiatna, a sanna, a vuakna, ahi lo ding pi-a a vala a kisimmawhna zong mu ka hih manin ah a kikona zong ka za hi ci. A thuakna pen ka lunghimawh ahih manin ci lai. I Lai Siangtho sungah maw, a mala kong gen, a thuakna uh ka lunghimawh hi ci. Tuate a lina ah a honkhia ding in ah vaihawm khin ta ing. Tua dingin ah nang na va pai kul ding hi ci. Tua ahih manin ah hih tungtawna keimah man zong tha ka lak pak khat pen mah tawh i thuakna, i gimna, ahi lopi mawhsakna, gitloh vai hanga, ahih kei leh ama ading deihna tawh simmawhna cih khawng, ahi lo mawhsakna cih khempeuh pen Pasian in Moses, ken a vekpi-a za, a veka mu, midangte in a tel lo hang ken tel ing, kua zuau a, kua thutang hiam cih ken thei ung. Kua in khembawl a, kua in zuautat hiam cih a vekin ken tel lua ing. Ka mit tawh mu in ah ka bil tawh za ing. Hihte lunghimawh ka hih manin tuate honkhia dingin ah nang va pai ding hi teh. Faro kumpipa mai-ah va ding inla, hih mi teng paikhiatpih ding hi ing, va ci in, a cih takteh Mosi in ah paulap nga hong zong in ah mah tawh. Nambat khatna ah, Topa, hih Faro mai-ah a ding dingin le Egypt gama om Pasian mi teng 600,000 val teng a honkhia dinga na cih kei a kua hi mawk ka hiam? Kei peuhmah piang thei ding ka hiam? Ci-in ah amah le amah kipi ngaihsut lo zaw in ah, kiniam ngaihsut in ah, a vai ding sahsa lua, ama sep dingin ah thu liansa lua ahih man kiniam hian takin, Topa, kei maw ka va pai ding, ci ahi ve. Hih tengah Pasian dawnkikna pen thupi taktak ka sak. Mosi, nang Egypt kumpipa inn sungah keima hong patta hi ven, kum 40 Egypt-te pau nang a thei, Faro mai-ah kamphen lak kul lo, nang pen direct a pau thei pah ding pa hi ve, ci-in ci lo ahi ve. Ci lo. Kumpipa mai-ah dingin hoihtak gen lecin, ama inn sungah khang na hih teh aman zong hong pi ngaihsut ding hi. Na pilna zong aman a tel hi. Na siamna zong a theihsa hi. Nang hong kem napi Faro tanu i hong it dan zong nasia mahmah ahih manin nangmah fit pen ding hi teh, na pilna le na siamna, na hatna le hih a kumpi inn sung ngiat ah, mai a, a Kawl pau dan in ci, နန်းတွင်းသုံးစကား, kumpi inn sunga khangkhia na hih manin kumpipa mai-ah ding kik ding, nangmah fit pen ding. Kumpite a sikkeu tawi dan, a temtawi dan, a kiho dan, a puansilh a nekte a vekpi a tel pen nang na hih teh, ci peuhmah lo in ah. Halleluiah. Tuate thupi kei ci khang, Pasian tua peuhmah gen lo in ah, nang tawh kong omkhawm taktak ding hi, pai in ci ahi ve. Halleluiah. Pasian in a zatnopte maw, amau kisaktheihpih ding, mite i muansak ding, pilna, siamna, phatna, meltheih tanau neihna tuamtuam, a tuai cung neihna, tuate nei na hih teh ci lo. Ken hong ompih ding. Pai in ci. Thupi sa lua hi ve ung aw tua pen. Thupi hi e. Khat veivei en tuate muang kha e. Ka cih teh tua dan a muan ding, suan ding le maipha a, a manawh ding tampi a neite i simmawhna le i muan lohna hi kei in ah maw. Pasian in tua peuhmah mal khat zong gen lo. Mosi va pai in. Kei kua hi mawk a tua kumpipa mai-ah va ding. Pai peuh vo, ken a nungta keimah Pasian nang hong ompih ding hi. Aw, tua level kithawh thei ei ve ci lian le kilawm in ah. Ci nai lo, i Pasian ei ve. Ci lo in ah, nang tawh keimah hong omkhawm ning a cih leh, a nihna ah paulap ding hong zong in ah, kei va pai leng khatvei lai-a ka mi thah khit a zing a thai lamte, ka mipihte na na kilai uh in ah, bangci-a mi lakah, mi gamah, mi simmawhna kawmkal no le no kilai ta lawm lo. Khat pa in ah, zan a na mi thah pa dan a ko hong that nuam maw? Ko tungah thukhen ding nang kua tavuan hong pia a, nang kuan mawhpuak hong pia a hiam? Na na ci. Tua hi tak ka mite ngiat in ah kei pen thukhen dia zong hong deih lo. Amau tawh kibawl dingah zong hong deih lo. Hong mawhsak a, kei pen Egypt te that ka hih lam thu a kizelh thang theih nadinga ka langah a bang ka mihonte in ah, i Topa in ah note hong paikhiatpih dingin ah hong sawl ve aw, va ci leng, nang kua hong sawl hiam? Kua Pasian in nang sawl hiam? Hong ci ding uh hi, ci-in ah paulap nihna ah ka mite in kua in nang hong sawl hiam? Nang hong sawl Pasian na cih kua hiam? Hong sit lai ding uh hi, ci. Faro i up loh ding le Egypt te i kihtak loh ding a gen khit takteh ama lau sim gige pen a mipihte a lau ahi ve. Paul zong a mipihte i bawlsiatna mah lingsut in hong sun a cih pen ama mipihte mah a lau ahi ve. Lam khat pan gen leng maw? I gengensa mah bangin a gen a kul lopi ahi ka pial zong. Tu laitakah, sorry. Tu laitakah i lau pen i mipihte khawng, i deih lo i vengte khawng peuh a na hih khak ding cih peuh, ahi lo lam khatah thu a na kipuak ding cih peuh. Tua Mosi a zong tua mah hi lele, ama zensai zong. Tua hi leh kei a kua Pasian in ah hong sawl hiam ci-in hong kisit leh ken bang ci ding ci. A nihna ah Pasian in zong hoih tak mah dawng kik in ah, kei nang tawh om khawm ding hi ing, nang hong ki-up kei leh kei pen, tua leh Topa nang kua a cih leh, tu lai a i tel pen in gen leng, Jehovah Yahweh hi ing ci. Hih pen Pasian min, Pasian in amah le amah a kilawhna a genkhiatna hi in ah, a tom mahmah ahih hang ci. Hih Yahweh a kicih ziau takteh khiatna thuk thupi mahmah tampi tak le, te lakah li khawng gen le hang. I am who I am. Ahih kei leh I am that I am a cih Pasian in ah Moses a na dawtkikna kammal ah, kei pen Yahweh Pasian hi ing, Jehovah hi ing a cih takteh, kei thu ah a piang, mi piansak ahi lo, kei le kei ah a piang, kuama tungah a kinga ngiat lo Pasian hi ing cihna hi ci khatna. Ken kuamah a dong nawn lo hi. Kuamah zong ka muan a om thei lo. Kei le kei a piang, a vanglianpa hi ing cihna hi ci. Jehovah i min a khiatna lakah khat. A nihna ah, a piangsakpa le a neipa hi ing ci. Jehovah pen na khempeuh piangsak, piangsak in nusia ziau hi lo in, a nei ngiat, a nei suak, Pasian ahi den, tua tungah thunei pen keimah hi ing cihna hi ci. Ka piansak ciang ka neih hi ci, hih leitung a na khempeuh zong. A thumna ah, a kikhel ngei lo, a ciampel thei ngiat lo, ka cih banga a tangtungsak den Pasian hi ing cihna zong hi ci. Yahweh i min i khiatna sungah a kihel maw. Tuate a lina ah tawntung pan tawntung a om hi. Kei nungah kuamah om lo, kei mai-ah kuamah om lo. Tua pa in hong sawl va ci ziau uh. Hih zah vala ka vangliatna ka kipulak tawm thei ding zong hi thei nawn ken, tua va ci lel in ci. Tua ahih manin ah Moses in ah Pasian kiangah, tua leh ka mite in ah nang kua'n hong sawl e, na Pasian cih kua e hong cih leh, buai kenla, Yahweh Pasian, Jehovah Pasian hi. Khatna den a i gen, kei thu a piang ka hih man kei kuamah tungah a kinga lo Pasian. A nihna ah, a piangsak le a neipa Pasian hi. A thumna ah, a kikhel ngei lo, ka cih khat zong a khel themthum thei nawn lo, a ciampel lo pa hi ing. A lina ah, tawntunga kipan a tawntung dong a om Pasian hi. A ci pa hi ei, kei hong sawl va ci in. Na mite mai-ah tua mah pulak lel in. Pharaoh mai-ah zong tua mah pulak lel in. Keimah a nungta Pasian hi ci. Halleluiah. Tuni-a i nuntakna pen tua Jehovah Pasian a hang ahi ve. Hih a dang tampi om lai in teh, hih thu li teng tawh khauh takah a ding hi in ah, tua hi ciangah Pasian in ah Israel mite kiangah Egypt gamah pen amau a biak theih ding uh Pasian pen nam tul bang nei, a 2000 nei ci maw taw. Pasian in kei pen tua bang zelzul hi keng, khat bek ahi a nungta dongte Pasian ka hi ci ahi ve Pasian. Tua in hong sawl va ci in, a kam, a paulap zon a nihna, a thumna. A khatna pen kei kua hi leltak ka hiam ci. Lunghimawh kei o, nang hong ompih ding hi ngei. A nihna ah, ka mite nang kua'n hong sawl e, hong dong pahpah leh Jehovah hong sawl hi va ci giap lel in. Aw, tua hi leh bel lungmuan om e, kithawi thei hi ci tuan nai lo in ah. A thumna ah, ken tua va ci ding hong um kei le uh, hong sang zo kei le uh bang cih ding. Tua leh Pasian in ah, a lian 4 a neu 1na, hong up kei uh leh, nang hong sawl Pasian pen hong muanpih kei khak uh leh, tua na khut sungah na tawi bang ei ta, na khut sungah bang ei ta na tawi, ciang khut paisin. I zaksa mah bangin a maw taw, nang bang nei na hiam cih thu kidong hi lo in, na neih khat om, na khut sungah na tawi khat om, tawi bang hiam ci ahi ve. Ken bangmah nei keng a cih theih loh ding a, tua na tawi bang hiam, ciang khut. Pai o, a pai le gul suak. Lau lua kisa, den leng a leh tai ve va ci ahi ve. A dek hum kawm lai le kilawm sai. Hong gen kei ning in a hiang ka gul muh cil phawk king. Hong gen lo dih kisa kai ve. Tua leh Pasian in, Mosi, lau lo. A mei panin man kik o ci. Amah zong lau kawmkawm a tua gul a mei pan a lawh leh, a man leh a ciangkhut mah suak kik. Hong sawl Pasian ka hih lam hong ki-up kei leh hih na lamdang tawh lak le lo, ci. Ka phuah tawm khat, ka phuah tawm khat ciang ka upmawh. Hih a ciangkhut pen i paina khempeuh tawi ken kimangngilh kha leh, nusia kha leh, cih khong khat. Moses zong ahi lo lam ding mah ngaihsun to hi ngel inteh. Tua leh Pasian in ah, na khut na angah zep sin aw ci. Ahi ci. En o tun ci. A le phak. Tang le lamawk. Nuei. Ciangkhut dan a paih thei a nusiat theih lai lo. Hih ka khut tektek. Na angah koih kik sin aw le ci. A koih kik le a ngei mah bang. He. Pasian hong sawlpa, tua vangliatna tawh hong tonpihpa hi ci. Thei o, pai o ci. Kician lelei. Tua le pai phengphang ning ci le kilawm napi in ci nai lo. A lina ah ka cihsa mang zong bel un mawh keng in ah, ka pau awk hi veu kei. Ka pau a ze ol mahmah duaiduaite hi in ah, bang a hia, naupangte ganhing ka et theih khat uh. A ze kai mahmah, bana nasem dan khat ahi a. A nuih a cih ding bebe. Ha, ha, ha. Ci kei a. A ngak la hoih mahmah khat om sak se ve uh. A khut vik khawng damdam ahi den. Kei tua hi mawk in kumpipa mai-a ding ding cih buang. A pau siam zek, a dangnal zek, a hi seisei pian. Egypt pau a kul le pau, Hebrew pau a kul le pau suk ziau. A hi saisai khawng khat hi leh hoih zo lo ding maw, tua bang kei pen ka pau ol lo ta ve aw ci. Lai Siangtho sungah Stephen a kithah mai-a a thuhilhna sungah, a langbangte mai-a a thugenna, i pu Mosi pen Egypt gam sungah mipil penpente i sinpilna sang pen a theih bek tham lo in ah, nyan tatti, no tatti ne ci. Zong pil, zong dangnal thugen siam mahmah pa hi ci ngiat ahi ve. Ahi hang Mosi in ah kei pau siam keng, dang awk ing. Kumpipa mai-a thugen ding kimawk in ah. Dena i cih mah banga a kumpite pau zatsan in ah, Kawl lai pen, Kawl pau pen haksa ka sak mahmah. Khat i cih bek nangawn, khat kici ziau thei lo in ah, takhu ci, takaung ci mah. A tuamtuam a kicih beh in ah, Doctor Sasa in zong, Khinpi nai ma, li yen kuen, khunakhu lo me a cih ciang a Kawl teng a nuih ngeingai mah bang a. Khunakhu ci zawzen ken la, li yen kuen ei teh khunakuen ci in, ci a kihilh kei uh mah tawh. Zatsan in ah zong Kawl pau bel haksa mahmah. Numeite i cih nop le a tuam khat, pasal a tuam. Phungzite i cihna a tuam, kumpite i cihna a men cih mah, a bai, u dawn a, ba tam lo mahmah in ah, Kawl lai bel haksa ngiat a cih tangtang. Tua hi ciang tun hih Moses pen kumpipa mai-a ding ding ka hih teh kei a dingin vaisah ding hi, kei a pau awk hi. Lai Siangtho in a pau siam kici. Tulmat a ci tam maw, Judah mite i tangthu bu khat sungah, amau minam tangthu khat ah sungah maw, a kiphuak tawm dandan ite ahi lo, amau tangthute khat ah ci. Mosi a neu lai-a Pharaoh inn sungah a tung hi in ah, naupang, a nau kungek lai-a a tung ahih ciang mah tawh. Bai-a Kawlte Pasian thugen ciamnuih hat khat hi lo hia. Mosi li, Mosi li, yi de ma koi kau ya de a cih pen. A tu tan nei tui sung pan a tawm patpat lai den kei na hi uh hiam? Bai-a a i pat gop in teh. Ca ni kum a yi de ma koi kau ya de hi den kei. A mai kum teh zong tua hi den kei a cih dan. A tua tua a kitop cil a kipan kumpi inn sungah a khangkhia. Hi na. A naupan lai-in a khatvei a pu hi ve. Pharaoh kumpipa khuk tungah tu bilbel pen a pu lukhuk kaikhia in ah aman khu seisai ci. Tua pen a gam sunga kumpi inn sunga ulian, zalian, a wanzi, a vaihawmpi khempeuh peuh in ah zeksak luang ei hi peuhmah. Hun khat takte i kumpi lukhu pen Mosi lu tungah tu thei ding cih dan na meih khat hi in ah, hih pa that ziau leng hoih inteh ci. Vaipi khat hawm ngang mawk uh ci. Amau pen lipkhap lua. Tua leh tua a sung ding pa mah hiam, a min kibang Jethro a kici kumpipa i tanamatte sungah ci ni maw, ulian vaihawmte lakah khat in ah, guai, hih naupang no khat i ahi cih phei ziau tawh gambup in buaipih liang sam kei ni e. Naupang hi. Hih a lukhu lakhia in amah tua a koih suk, tua hi peuh ve aw, bangmah za kiluah ding, tokhom kituh ding, bangmah bangmah thusia hi kenteh, hih ci koih lel ni. Hi ziau thei lo ding hi ve, bang lo khat hi ding hi ve. Hih pen na meih khat hi ding hi ve, sehilh hi ve ci. A cih kei takteh tua Jethro in ah, tua leh amah naupang mahmah, naupang melmawl khat ahih teh, dalkuang khat sungah suei khat koih ni in, a gei-ah mei-am koih ni in, te lo ci leng, naupang hi ve, a tang zawzaw, a te zawzaw hong la lel ding hi ve. Hih pa pen buaipih tak kei lo ve ci. Hih pa leng ahi ve ci. Dalkuang sung khat a suei tang neu khat le mei-am khat a koih leh, Moses pen neu lua mahmah hi inteh, a gen dan uh ah, tua a mei-am pen la in ah a kam ah koih ci. Tua a kipan a lei mei-am in kang ahih ciangah a pau pen man zo nawn lo hi cih khat hih a Talmud tangthubu sungah om ci ci ciat. In, tuate Moses pen a pau awk ta maw, awk lo maw cih bel i gen theih loh hang, amau i tangthu sung khat ah tua om ci. Bangbang ahi zongin ah Pasian deih pen tua pau awkte, kalsuan awkte, lasak ciang offlet cihte, pau lapa zat ding a deih lo Pasian hi. Amen. Na kam kua hong bawlsa na hiam? Na lei kua bawlsa na hiam? Keimah Jehovah hi ve a bawl. Tua hi pen lau ken, pai in ci. Tua ahih manin ah a lina ah a pau a lap zong a pau awk, a dang nal zawh loh pen Pasian nasepna sungah mipi in ah tuni a thupi i sak crusade speaker dia a kisamte bel dang nal a ciamnuih tuahthuah theite bel tu laitak bel star hi lian mah tawh, superstar. Ahi hang tuate thupi kei a ci hi lo kai maw. Pasian in a kul mun a deihtakah a zat ding taktakte pen a dang nal khawng zong na na hi khin kei ve aw. Melhoih le melhoih loh khawng zong hi khin kei ve. Pasian a cihte a cih hi zia. Tua ahih manin ei a peuhmah Pasian mai-ah paulap a zat ngei loh ding hih tungtawn a kihanthawn Topa hi ni ei. Amen. Kua gen, kuamah hong cih lohpi tua nang tanzah khawng, nang bang pana na on zawh loh cih khawng tangko ko kul lopi. A tuate tawh hong kisit ahih kei a, Pasian hong deih ahih nak leh Mosi in ah zong tua a pau awk hong paulap leh, aman bel hi bel ka hihna takin Pasian hong tel mahmah dete ci a, lamen takah a cih leh Pasian in na kam kua hong bawl ahi a? Keimah hi lo ka hiam? Na khuazakna, na kampauna a awk ding, a manlang ding keimah hi ing a cih takteh, a nialna hong thei nawn lo e. A ngana ah bang ci hiam cih leh, Topa, midang khat sawl mai ve ci. Nolh ahi ve. Siang en leng maw, nolh hi ei. A Lai Siangtho sim lehang maw, a lian 4 a neu 10 le, Paikhiatna a lian 4 a neu 13na ah Pasian heh a ci. Heh ta ahi ve hi sanah. Tua leh na sanggampa Aaron na kam dingin a tonpih uh leh a pau dingin amah zang ni. Heh ngawhsa in ah Aaron tawh kithuah dingin ah Pasian in ah thu na na vaihawmsak ahi ve. A zenzen in hih teng paulap niak nuak kei henla, tua a pau awk khawng tawh midang ci mai ni na na ci het kei henla, nu Topa, nang hih vaipi a dia kei hong deih maw? Kum 80 pute khat nang hong deih maw? Amen. Hong tonpih ding na ci ahi maw Topa? Hong tonpih uh leh cin kithawi pah vingveng leh amah kudai nangawn Kanaan gam tung vente aw, ci mai dih ni. Tun amah nialnial in nial zo lo zah dongah a nial kei takteh Kanaan gam zong lut kha lo. Gal et ciang bek tawh. Tuate a nial manah ama mun dinga, a pau dinga a kikoih Aaron siampipa hi ei. Mosi in ah zi hong neih leh a mawhsak a, a phun, a sanggamnu kamsang Miriam tawh a ko ngekngek i monu ngipngiap. Dul ngo vei mataw, a va ak ngo hi ei, a monu pen mi vom deh ciangah mawhsak phintapa in ah Moses a dingah a zi hanga a lungsim a nasak pen ama nolh mana te leh Aaron tawh hi lecin a i ve ciah a kilaiguan pen, a kilaiguan pen, pen ama lungtang a nasak pen hong suak, a naupa zong hi. Tina mual tunga, Sinai mual tunga thukham a va lak lai-in ah zong ni 40 tak sawt ahih manin a tuapa teek mah hi vaw. Moses i upa siampi dia Pasian in sathau a nilh hum cih taka a hum kilang panta le ama lamah a dinpih pa Aaron. I Mosi le tun a bang a tun a banna thei lo hanga kithuza nawn mahmah lo hi teh ci-in ah numeite kham le ngun teng khempeuh hong kaikhawm in ah Egypt ah a biak ngei uh bawng lim khat a bawl in biakpih henhan maw? Hih pen midang hi peuhmah lo. Kei midang khat sawl mai ve Topa a cih ciang tua leh Aaron tawh kithuah uh a cih tua Aaron pen ahi ve a makai. Amah a dinga vangikpi suak, amah a dinga linggolpi suak, amah a dinga a lehkaih pen a suah den keina pen unau khat, sanggam khat laigui kizom tek ahi hang hih hamsiatna in ah zui. Tua ahih manin, ci ni, tua ahih manin hih thunga teng tuni-in ah ei mahmah in zong kingaihsun kik pak in ah mataw, Pasian hong ciah hi na leh kei kua hi lel tak ka hiam? Pilna siamna Pasian nang hong ompih lel ning e. Hong ciah hi na leh amen hi pah ta hen. He, tuni-a i nuntakpih ding tua hi pah e, Emmanuel Topa. Nialnial se lo ding. Paulap zong lo ding. A nihna pen a nang a kua hong sawl hong kici kha leh Jehovah Pasian hi ngei kei, tua pa sawl hi ci. Tua pen i sungah a tawntungah i ngaihsut ding, i dinna i suahsak ding, i khamuanna i hihsak ding leh hong um kei kha le uh cih dek nuh khawk tawh paulap mazon pong in tawh hong ompih ve ngaw, na ciangkhut tungtawn in lim le na lamdang lianpi hong piang ding hi. Dena i cih mah bang ka ciangkhut ken loh ni khat hi kha leh a cih sawm ding ciang a cihsak pong ding hi. Ama khut ngiat phaksak in siangsak. Lau vet kei o ci. Ka pau awk a cih leh tua na pau awk pen kua hong bawl, keimah hi veng, ken thei hi veng. A awk lei a hat lo dang, a hat lo khut le a zaw dakdak khukte mah keiman hong no suaksak a zang ding a cipa pen kei hi veng, pai lel ve a cih leh midang khat ci ni. Tua a cih midang hangin amah zong dohkhah yauh maw taw buaipih. Tua hi takteh Pasian in ah hong cih nak leh amen hi hen. Amen. Nang cih bang kisem hen. A ci siam pahpah i hih ding deihna le kideihsakna tawh Mosi tung panin ah ci ni maw taw a paulap nga teng tuni-a lungngai khawm a i nuntakna a puahpha, a lempha, a kalsuan thupha ngah i hih nangin ah i tan ciat ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.